Díobh chairde níl mo chuireann ach don hallscoileacht a Gaeilge le uimhre cúig sa sráth faoi HTML agus CSS. Sa físeán faoi dhearradh chruthmuid nasc idir trí leathanach, leathanach baile, leathanach faoi oideachas agus an leathanach féin nasc ag úsáid an clib A. Now, just ag breanú struchtúr an taobh arís, siodar trí leathanach index, oideachas agus nasc. Now, cruthaigh mé na saoide seo le cabhairlinn just breanú struchtúr na nasc arís. So, ag go leor index.html, tá trí nasc na cinn dhearraige, ceann ag go ag a hain, sin baile ag go ag a hain, ceann ag go go dtí oideachas agus ceann ag go go dtí nasc, na ceann sin. Trí cinn ag go leor oideachas, ceann go hain, ceann go dtí nasc agus ceann go dtí an leathanach baile index. Agus trí cinn ag go leor nasc, ceann go chuig a hain, ceann go dtí oideachas agus ceann go dtí index. Tás an 9 nasc againn díreach trí leathanach. So léironn sin an méid nasc a bhíonn sad nuair atá agus is beag siad bheith chun beag le trí leathanach. So cad bheith an-cuair mo go bhfuil an chuí a láimh seán do chuid nasc. Nis ábhar an na físe seo ná ceachú le pictiúr a léiriú cheann gona híomhánna seo. So tá muid chun iarrachtaí an ceann seo stráidí chonal beag a léiriú níomhá go leisce tá muid chun agus ní fiú tá sé an ceann sin ag breanú amach le písin ní áide tá muid ag úsáid ach mappa cearta muid an léiráid seo. So mappa bsc.png seo a chur ar an leathanach baile. Now, tá cúpla le play faoi cuasaí nasc. Thug si faoi deara nuair má bhreanímuid ar an HTML, go muid href curm le index.html, href curm le oideachas, href curm le nasc.html. Oibríonn na nasc seo de bharr go bhfuil siad ar fad na leathannaí ar fad sa bhiltán céanna. Tá index, oideachas agus nasc ar fad sa phréamh-iltán, an root. Now féach tá an híomhá mappa, an híomhá seo tá sé sa bhiltán Iomhanna, níl sé sa bhiltán céanna leis na leathannaí. So ciallaíonn sé sin má bhreanímuid ar dús ar an mbealacha cruthaíonn tú híomhá. So seo an leathanach baile agus tá muid ag géirí an léiráid seo a chur isteach díreach faoin ceannta. Chuir mé tíobh si go alta therapy agus an clib le haghaidh híomhá ná image. Okay? Agus is sampla image go ceann go na clibanní seo nach mbíonn aon deire image. So leicinn sé sin ní bhíonn sé seo an píosa seo. Críochnaí na image mar sin agus tain na tréithe díreach idir an dá lúbí. Níl aon deire image an. Now an tré is tábhachtaí, tá rions tréithe ag híomhá ag image. An ceann is tábhachtaí ná an source. So rís ar nós href chuir tú isteach ainm na tréithe src sa gás seo, curm le agus úscamóga. Agus idir na úscamóga tain an híomhá. So sí an híomhá tá muid ag géire a chruthú ná an ceann seo. Mappa png. Okay? So má chuirm sin mappa bsc.png an seo
sábháil nuair a thaimse lena é oscailt ag Chrome ní léirí tar éis. Nuair nach n-oibríonn íomhá, léironn se go bhfuil an image tag ag obair, mar tá sé géirí íomhá léir, ach léironn se nach bhfuil sé ghaimsiú an íomhá. Agus sin fáin nach bhfuil sé ghaimsiú an íomhá ná mar gúil sé sa bhiltán Iomhanna mar eicimid an seo sa má heiceálamid sin an íomhán sin atá bhain mappa bsc.png agus tá sé sa bhiltán Iomhanna. Níl sé sa bhiltán céin leis an trí leathanach HTML mar eicinn sibh an seo nó mar eicimid sa léiráid. So séir a chasmuid dhéanaan ná cámid go go dtí an HTML agus anam an iltáin Iomhanna / mappa bsc.png a chuir Ceacht sábháil sin a raiscí an browsálaí agus sin níomhá chuirteach. So tuairfí deara gúil sé tuairt anam an iltáin, bhí cinse go sé litrí gceart, má tá sína fada Iomhannas in anam an iltáin in Explorer an seo má tá sína fada an caithfidh tú an sína fada a bheith sa HTML freisin. So déanamid íomhá eile chuirteach anois in oideachas díreach tar éis an image deire leis source orm le úscamóga an tanatar an íomhá tá sé sa bhiltán Iomhanna, so Iomhanna / tríonóid.jpg tríonóid.jpg sábháil oideachas agus sin arbh. Na túair sin bhí deag an picture in runúni beag ro mhór beidir go leathanach. So tá séithe eile ag image áiríonn lena sin a réiteach tá ceann an height chorm le agus width chorm le. Tá sé bhí tuairt deag go bhfuil an líne ag go ráig GTN líne eile sin mar go bhfuil word wrap cast siúlagam tá sé ar fáil faoi view agus word wrap má hastíonn sé sin web. So width agus height a cén luchan a thuúras me go width agus height. Well cá me go dtí an íomhá hain in Windows Explorer agus má chuirm an loch thairis deir sé dom dimensions 375 fá 500. Sin an líon pictilínú pixels atá 375 trasna go cothramánach agus 500 síos go hingearach. So is féidir mé sin a laidú sa mar hampla 375 fá 500 déting é laidú go dtí 100 300. Tugann na figure sin ón air, so sábháil agus tá sé laidí ach níl sé góir air. Tá sé imi a bhádró rábhar agus sin margheall nár chlí mé leis na teisí. So má tá mé ggéir mar hampla a chuir na gháil 375 ar a dó sin 188 agus 500 ar a dó sin 250. So níos má bhfuil save agus anois tá sé sin tar éis clíomhfuil nach bhfuil an go bheith muid. Idir muid 375 fá 500. So height 188 sin 375 ar dó. Yeah, bhí cheart nach sin ceart. Nach mé go thomláin cénte am raninn sé ceart. Just check on muid a ríiste an amach sin ar cut sábháil gáchéad
sábháil. Ó, tá san céir tá déanta go. Is width 188 agus height. Rin mé ceanna mí cearta so sábháil agus sinna inis sinna gceart. So sin width agus height agus tá tré amháin eile gur féin le thuirt chun híomhá é sin alt. Seoláid daoine atá féidir deacrochtaí an leathanach léamh agus sé le chuint an alt ná chuirsí a céirtá san híomhá. So mar shampla pictiúr de choláiste trí agus léamh dhéana sin é difriú but má churm an luch thar an pictiúr an bheidh nach bhfuil sin feicil ach tá sé an a réanas pictiúr go choláiste na trí nóide ar bhaile daoine nach bhfuil in an pictiúr eicáil tá an tuca sé sin a níos mar féad an pictiúr eicáil. So sin é ó thaobh Iomhanna. So sin deire le ceacht uimhreacht